Эдэ жэлнүүдтэ уласай дэбисхэртэ «Соёл» гэһэн үндэһэн түсэлэй хэмжээн соо модельно номой сангууд нээгдэнхэй. Хэжэнгын аймагта уласай жасын болон нютагай мүнгэн дэмжэлтын ашаар 2019 ондо энэ түсэл бэелүүлэгдээ. Энээндэ хамта дээрээ 11 гаран сая һомологдоһон юм. Шэнэ түхеэрэлгэнүүд, зохид һайхан эд бараан, ажалшадта мэргэжэлээ дээшэлүүлгэ болон байрын ехэ заһабарилгын ажал ябуулагдаһан байна. Мүнөө Хэжэнгын түбэй номой сангай уншагшад элдэб шэнэ арга боломжонуудтай боложо, ехэ дуратайгаар эндэ сагаа үнгэргэдэг болонхой. Цэрэнма Жанчибдоржиевна сүлөө сагтаа затагүй номой сан ерэжэ, һонирхоһон юумээ уншадаг. Ном мүнөө уншаха гэхэдэ, тиимэшье ехэ сүлөө болодоггүй гэжэ хэлэхэдэ, тоже алдуу болохо юм ааб даа. Но би ерээд лэ газет, журнал утаа харадагби. Энэ библиотекамнай аргагүй сэбэр һайхан, хуу ном, бүхы техникэнь хуу байна гээшэ, хэрэгтэй сагта интернет байна, хэрэгтэй асуудал болоо һаань, тэрэнээ асуужа, сразу мэдэжэ абаха шадалтай болоод байна гэжэ хэлэхэдэ, аргагүй гоё. Шэнэдхэлгын ашаар Хэжэнгын түбэй номой сан 2000 гаран шэнэ номуудые абаа. Модельно номой сангай байгуулга олон ажаһуугшадай һонирхол татаһан байна. Ном уншаха, сэдьхэл баяжуулха гэжэ хэлэдэг гээб даа. Ном уншаха ехэ һонирхолтой хэрэг гэжэ мүнөө модельно болоһоромнай уншагшад ехэ олон болонхой. Модельно номой сан хэдэн таһагта хубаагданхай. Хизаар ороноо шэнжэлгын, хүүгэдэй, компьютерна, муугаар харадаг зоной болон конференц-залһаа буридадаг. Номой сангай хүдэлмэрилэгшэд сэсэрлигэй хүүгэдтэ, һурагшадта болон оюутадта зорюулагдаһан элдэб хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэжэ байдаг юм. Сэсэг Гунгарова, Валерий Дамбаев, Хэжэнгын аймагһаа.